mind talute jah tulla täna siia teile jätkekõnnist rääkida, aga ma räägin laiemalt, räägin üldse liikumisest. No, Tiit juba rääkis natuke ajaloost. Ma räägin ise ka veel, kui ta ei pahanda. Ma olin 32 aastat Tallinna ülikoolis lektor, nüüd ma võiks teine loengut pidada siin päris pikalt, aga nüüd olen ise ka pensionär ametlikult. Aga käin üle Eesti kepikõndi õpetamas. Ja natuke taustast jah, et olen Tiiduga mõlemad Tallinnas sündin Nõmmel. Ja mina elan nüüd Lahemaal, ma tulin otse sealt praegu 255 kilometrit. Aga mul on ka seal juba ilus loodus ja ka vana maja, nagu Tiidul ostsin ära. See selleks. Aga tahan lühidalt öelda, et ei pea sporti tegema. On ju nii, meil Eestis liiga palju rõhutatakse tehke sporti, mingi jooksma, tehke tervise sporti. Noh, ma nüüd olen selle jõudnud, ma enam sporti ei tee. Aga võin taustast rääkida, et kuna Nõmmel sündinud, teate, seal on ka ilusad juksed mäed ja lund oli palju ja hüppemägi on. Ja me Tiiduga ju arrastasime kahe võistlust kunagi. Ka mina olen hüppanud noorest peast. Tegime tõsimeeli sporti, olime siin Tiidu koondises juba mõlemad peagu. Siis noh, sai väiksed vigastused tehtud, vahepeal ei teinud midagi, aga tundsin liikuda tahaks. Hakkasin oma lõpuks maratoni jooksma. Olen joostnud üle 50 maratoni, tuld Eesti meistriks. Parim aeg on 2.27. Kellel see aeg midagi ütleb. Ja vaat, see, mis Tiit ütles, et me oleme siit jala tuld Kurgjärve laagrisse, sellest ma hakkasin nüüd rehkendama, see on täpselt 48 aastat tagasi. Tulime 4 päevaga Tallinnast jala Kurgjärvele. Ja sealt käisime 1 päeva veel Lätist limonaadi ostmas, et on hea näidata, et me oleme läbi Eesti käinud. No see oli sport. Siis jah, et sai maratoni siin mitte aastat joostud, aga see tundus ka igavana, et noh, tundsin võhma on, tahaks midagi teha, see tuli siuke põnev ala nagu triatlon. Et korraldasin ise Otepeal esimese ametliku võistluse Pühajärvel ja elutipp, ütleme, spordis oli Hawaii Ironman, mille olen läbi teinud, kui keegi tea, mis see on. 3,8 kilti ujumist ookeanis, 180 kilti rattasõitu ja maratoni jooks. Ja väljas oli 37 graadi sooja. Aga see oli super, see on eraldi loengu teema. Aga teate, ühel hetkel tundsin, et nüüd aitab, et sporti enam ei taha teha, aga noh, liikuda tahaks. Kuna ma korraldan ka sellist sportliku turismi, muide mul on üks Soome rühm praegu Iiumaal, homme tuleb järgmine, lähen rattamatkale soomlastega. Aga liikuda tuli ja noh, vahest ikka sörkisin, rattasõit ja nii edasi. Aga ma ütlen, kui ma lähen nüüd jutuga see kepikõnni juure. Mäletate, kui see ala tuli Eestisse? Ma tean täpselt, see oli aastat 1997. Kui soomlased olid need, kes ütlesid, et tava inimestele hakkake kõndima keppidega. Jaa, ütle. Kui jutt oli soomlastest, siis ma räägin selle tegeliku loo, kuidas see juhtus. Aastal 1989 oli ühtne seminaar, Eesti-Soome suusaseminaar, täiendusõppe. Ja me võtsime kaasa suusakepid. Ja näitasime, kuidas me treenime. Ja tagajärjeks oli see, et 2 aasta pärast hakati meile müüma kepikõndi. Nii et nii palju kepikõnniste. No, vahe oli selles, et vanasti suusatajad tegid nagu sportlikul eesmärgil keppidega, noh, näkkad hüppamist ja nii edasi, aga soomlased ütlesid, et tava inimestel hakkabki keppidega kõndima. Ja nad tegid esimesed spetsiaalsed keppid. Aga ma ütlen, mina naersin neid, noh, nii kui me kõik läksime kevatalvel Soome suusatama, meeter lund, päike paistab, tädiksed panid nüüd asfalti keppidega, see oli ikka nii koomiline. Ma mäletan Nõmme metsas, ma käisin jooksmas. Üks tuli keppidega vastu, läks puu taha peitu, häbenes seda. Vaat nii. Aga jällegi hea on rääkida sellist asjast enda kogemuse põhjal. Et miks ma rääkisin, ma olen sporti teinud elu aeg. Enam ma ei tee. Põhjus oli see, et 12 aastat tagasi elasin läbi väga raske avarii. Ise ei olnud süüdi, istusin autos. See juhtus Lätis. Juht ja kõrval istus, et kohe surma mind hoiti 6 aega koomas. Öeldi, noh, kui ellu jääb, siis jääb. Aga süda oli tugev, tulin välja. Aga pidin 5,5 kuud lamama. Mis inimesega juhtub? Lihased atrofeerusid. Ma ei suutnud istuda, seista, rääkimata käimisest. Ja
Vat, siis tundsin, no midagi peab teha, mul tahtejõud oli hea ja mul üks Soome sõber tõi need keppid kummi otsadega, ma hakkasin keppidega vaikselt komberdama. No algul käia ei saanud. Ja ma võin öelda, umbes 3 kuuga sain juba päris hästi liikuma metsas. Ja poole aasta pärast tundsin see keppi kõndja juba lahjaks, et tahtsin veel rohkem, siis hakkasin mägedest käima kõndimas. Ja noh, kuna ma õpetajana töötasin, asi hakkas meeldima, ise harrastasin, õppisin ka teise õpetama, käisin läbi rahvusvahelise koolituse, olen INVA, rahvusvahelise keppikõnnil liidu instruktor, võin teid õpetada inglise, soome, vene keeles. Ja et näete, nüüd käin üle Eesti õpetamas ja mõtlen täna ka, ma tulin siia, tähendab, meil on see üks projekt, et mul maksatakse isegi sõit välja. Eesti keppikõnni liidul on selline projekt nagu keppikõnni Ekspress. Et mitte nagu vanasti oli, et korraldati kas Tallinnas või Tartus või Võrus mingi kursus, inimesed kutsuti kokku.